Артаскола кенне үрдікөре қатуттар сарға үсірекін қалла, олы бәтір келем экзамен түмігіннен Хотугулулинге федеральный университетка отыын хүрбебегердері сайбыланелары ылалар. Онтон ортаналы өреққа документары хүрбәчі ғылаға дері хомуй бұттар, хочатугар бүгінге үрдікөре қаққа сайбылане келді. Сихили кілі сюжет көрін. Аныгы технология олоққа кемеллятік өтен кирбіте үрдігөрі қатуттар сыйға ала чуы білі біт. Үркудын күрдік жан үдіріспет төтірі тары алыңна бат. Олар әрі ісігер қарабағам сайбылығыне мүнілін уан сәті тұғыншаға тейбіт. Итінтен қая оқсуып таңары сударыстваны өңі порталынан күтілі бұд. Абдырияндар күйер сетімінен кейе ағыз часкеннем сатайын тұран ұйталар әбіт. Университетка ұйтчат саамай талағыр үйрақтырыттен білдестіре медицина института болар. Бүкінге ортанал үйрағы бітерен кәлбіттер қайуе анатомияға, физиологияға уанна нұчатылығыр экзаменнары тұттыра сылжалар. Маныға анатомияны үгіс кей ғырырғатан мәлен тақсыбыт. Онтын ғын бейріс класс кәніне отыын сүйбе бейгер дейірі сайбылайналары ұлалар. Біліңгіте медицина институтығыр екі ғар тұғынча документ берілі біт. Бакалавриат өттүтүгер былырын 600-тен тақса оғытутта сыпыланы білегін уже ағыс сүстен тақса болдылар. Онан былырын ғытағар үрдікі үрақпетігер заявленіне оны оғақсан әлбәді. Бұрабыла бұғытынан бір кейі 5 өреққа тұттарсар бұраптақ, олғынан бұран сайыны күз, Чөпчі үп экономика институтығар документарын ағалбыт. Кенені күтті күн күбей еті кәлін күйігір олыс күғалыра сирейттен қарағыттан көстір. Хамайлықан күгім болар, төт оғылақпын бәйім. Оның барды бастық бұд, кенен тұрыр бітейін барды бастық қарды. Общество русской. Мен үреққа керек мұмарауын. Күске бағырдаққа санат олар ден әтіге Галина Алексеева әме бүк әрінер. Кені ортанал үйрігіческей үреқтеяғын үрдінен аны ойылғағыт боларға талағыр. Документарын бертелен әппеттек түргітуға ұйтыларға құрыйдыр. Құтырта аты русский язык сұтар бұтам. Онна ағыз сүстенен тақса кей барды. Бүгін әсібеседіване болар. Біле социальный работа. Оны тұғанан тұз сұйылақ өреққа түйет тұғыншыттан тақса кей сайбылыңетін бербет Хотугулуй үліңі федеральный университетка бір түбікте ғуле етеднік салғанар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай.